Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, tebɛet-iyi-d ass-agi ad nxedmet baqlawa. Dagi ass-agi baqlawa-agi xemmeɣ-tt s les amandes. Mais tzemrem ad tt-txemmem wid ur nezmir ara ad tt-xemmen s kawkaw normal. Dagi sɛiɣ 3 n lkilan, tlata n les bols n les amandes, rniɣ-as lkila, après moins quart, sneqset-as moins quart, ila rrbeɛ n sskeṛ normal cristallisé. Ad s-ternuḍ snat tɣenǧawin n ssmen, sefsit-d ssmen, xedmet-as ssmen. Après dagini, aman n zzher, d aruccu kan ara tettruccum. Nekkini les bols-agini, acḥal i yi-yewwi? Yewwi-yi swaswa, xedmeɣ swaswa rebɛa. Rebɛa akkenni, rebɛa, yeɛni tɣenǧawin i yi-yeččur. Akka i yi-yewwi. D aruccu kan, kan s tḥulfum yebda yettelseq akka deg ciṭuḥ, dayen kkset-t. Kkseɣ-t de côté, ɣummeɣ-t, kkseɣ-t de côté, uɣaleɣ-d toujours s les bols-nni. Xedmeɣ tlata n les bols n la farine, tlata n les bols n la farine, akked nnefṣ. Tlata d nnefṣ n la farine. Après, ṭṭfet-d lkila nniḍen, lkila tis xemsa, lkila tis, tusma tis xemsa, nnefṣ n la maïzena. Akka, rniɣ-as tamellalt, tamellalt, ad s-ternum ad teṭṭfem ssmen, le bol-nni toujours akkenni, kkset-as-id akkagi un doigt, moins un doigt, toujours s le bol-nni. Ṭṭfet le bol-nni, ssmen, ssefsit-t, nekkini ssefsayeɣ-t. Moins un doigt, nniɣ-d tamellalt, iwzi kan akkagini n lemleḥ, ternum, nekkini dagini, aman n zzher akked waman, xedmeɣ 80, isem-is, as-qqareɣ 80, 50 50. 50 d aman n zzher, 50 d aman normal. Bac akkenni ur txeddem ara xilla n waman n zzher ur tesseɣ ara nekkini, pour moi, nekkini awen-d-ttakeɣ la recette xedmeɣ. Dagini mi d-iḥḍer temmilanjim akk akkenni, milanjim-tt irkelli, gezmet-tt akkagi, nekkini dagini xedmeɣ-tt, ssufɣeɣ-d 12 n tbunyin. Akka, 12 n tbunyin, dagini xedmeɣ-tt deg yiḍ, azekka-nni ṣṣbeḥ ṭrabayeɣ-tt. Mi d azekka-nni ṣṣbeḥ, serset-d tama-twen la maïzena, walit la méthode amek xedmeɣ. Ad d-ddmem yiwet, ḍelqet-tt akka, ḍelqet-tt, xedmet-as ssmen. Ssmen i d-ssefsiɣ dagini, mi d-iḥḍer txedmem-t-id, txedmem-as akk akkagi s upansu, zuzret-as sufella la maïzena. Rnut tayeḍ diɣ, iṭalit yiwet diɣ. Kif kif. Xedmet-as diɣ ssmen, ternum-as la maïzena. Ccɣel bac akkenni ad tfiyuti. Ternum akkenni alamma txedmem-tent i setta. Akka, mi d-iḥḍer nxedm-itent akk dagini i setta, ad d-neṭṭef aplaṭu. Ad d-neṭṭef aplaṭu, dagini yal yiwen ad ixdem aplaṭu. Nekk tura wen-d isem-is, aplaṭu-yagini yettawi 30 sur 25. 30 sur 25 i yettawi plaṭu. Walit tura amek i t-yexdem. Xedmeɣ-tent yakk akkenni, ḍelqet-tent. Ḍelqit, ttaṭṭafet-d aplaṭu, ttqissit-tt alamma yewweḍ lɛeqq uplaṭu-nni-nwen. Nekk dagini, ma tuɣem d awal-iw, zwart-as le papier cuisson. Akka. Walit tura dagini, atah, iban-d amek i s-xedmeɣ. Dagini, balakut, surtout, surtout, surtout kawkaw-agini ilaq ad yems. Neɣ deg ṣṣbeḥ alamma d tameddit, neɣ ma ulac, ilaq ad yefsi ciṭuḥ sskeṛ-nni yellan daxel. D akkagagi qeɛdet-tt, après dagini kkset-d akkagini yiwet n la couche neɣ snat n les couches akka, qelbet-tent-id akka, qelbet-tent-id, c'est mieux akkagini. Tuɣalem diɣen tagi ar setta-nni i d-nessegra. Setta-nni i d-neǧǧa déjà, travaillit-tent diɣ akken yiwet, d snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta. Yal yiwet, mi txedmem yiwet, xedmet-as ssmen, ternum-as la maïzena. Mi d-iḥḍer txedmem-tent yakk akken, ḍelqet-tt diɣen tagi akken xedmeɣ di tazwara-nni. Mi tt-tḍelqem irkelli, serset-tt-id diɣen takit ɣef kawkaw-nni. D ayagi twalam-iyi-d di leryuf-agi, tekkit-as akkagi di leryuf-nni, bac ad yekcem akkagi di tɣemmar. Dagini, bon, di tazwara, gezmet-tt-id akk akkagi, rrif rrif akkagi. Après, ṭṭfet-d, nekkini ṭṭfeɣ-d d le papier-agi s teɣzi akkagini. Nekkini xedmeɣ-tent 4,5 sur 4 i tent-xedmeɣ. Ahat, walit amek i d-ffɣent am ayacki, dagi ceɛleɣ-as i lfur-inu. Ay di tazwara, ǧǧet-tt alamma yeḥma mliḥ. Après, ṣubbet-tt-id à 120. Aplaṭu-nni-nwen, salit-tt mliḥ d asawen. Salit-tt mliḥ d asawen. Dagini, ur wen-d-nniɣ ara, xedmet-as ssmen akkagi sufella. Rret-tt direct ad teww. Sneqset i lgaz-nwen, baqlawa tḥemmel ad teww. Lgaz s leɛqel kan, mi tt-id-tekksem, nekk dagini swaswa, yewwi-yi 1 kilo n leɛsila. Leɛsila d nekk i tt-issewwayen, atan kullec zdat-nwen. Tanemmirt-nwen.